Proses penurunan mesin lur di Pasar Loak Surabaya lur. Kita mau dari Kudus, pabrik PT Pura, pabrik kertas lur. Nah ini prosesnya lur. Ini mesin bekas lur dari Kudus PT Pura, pabrik kertas lur. Dan ini diambil kalau diborong sama orang lalu. Dan ini sudah saya langsung diturunkan di Pasar Loak Surabaya seperti ini loh.